ma tye ka nenowa, tin ma tye ka ito got Ajulu, lubwa i calun ma megwa. Anyaka kin gang MK Mukai i YouTube karacel ki TikTok. Apwoyo matek. Yeah, Junior. yeah, right about now, we are here on uh, Ajulu Rock, as you can see, together with uh, Anyaka King Gang, MK Mukai. We are here for just a brief tour. Thank you so much. Hey. Welcome home. Wow. Ah, ah, ah. Hey, this side. Kai. Okay, this side here. Dun, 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 dun. Take it slow. I wanna say it.